On. Reče, tak kdo? No byla mi já. A já jsem do spartu. Ne, já musím spát vždycky co zabet. Já musím spát vždycky co zabet. A já to jistě. Kedy chodíváš večer spát? Okolo 10. No. Fakt. Slušně. O 10. Já jsem poctivá, kdo se hodin spát, to musí být každý. No dobré, tak to dávám. Já si myslím, že já. Kolik máš maximálku? 25. 120? Okolo 120. Chce zlatu dám aj viac. Ale na drevě je 120. No dávaj, koľko máš? Čo je, 110? Abo 115? Okay. No je, 115. Ja. Teraz k ktorom? A vlastne už aj Andrej má. Ja? Nie, ja už mám iba jednu. Ale aj tak si viac píše. Isto? Mhm. Sem tam. Čo si tam upravíš? Asi ja. On je trošku modrý guru. Mám sa rád. Ku každý. No. No, toho v akých veciach? No, on má bordel v hlave, všeobecne. No, podľa mňa on. Ja mám vo veciach dostatočný poriadok. A ja mám. Mám všetko. Spôsob si to prizná. Ja mám.